Derbowe spotkanie z GKS-em Katowice było dla piłkarzy Stadionu Śląskiego z rocznika 99 ostatnią ligową konfrontacją w tym sezonie na własnym boisku. Podopieczni trenera Tomasza Ossowskiego chcieli w tym meczu potwierdzić, że kryzys formy mają już za sobą, a dobra gra w meczu z Rakowem Częstochowa nie była dziełem przypadku. Mecz rozpoczął się dla zielonych doskonale. W drugiej minucie po wrzucie piłki z autu ładną akcją i jej precyzyjnym wykończeniem popisał się Maciej Tonia, dając szybkie prowadzenie chorzowianom. Katowiczanie dążyli do wyrównania, co udało im się osiągnąć w 11 minucie spotkania po uderzeniu z rzutu karnego. W dalszym okresie nieznaczną przewagę na boisku osiągnęli chorzowianie, którzy częściej gościli pod bramką Gieksy. W 26 minucie zrobiło się jednak 2-1 dla GKS-u. Katowiczanie umieścili piłkę w siatce z najbliższej odległości i teraz to Stadion musiał odrabiać straty. Końcówka pierwszej części meczu miała dramatyczny, ale szczęśliwy dla chorzowian przebieg. Najpierw w 38 minucie bardzo ładnym uderzeniem popisał się Adrian Rusek i było 2-2. Goście próbowali wyrównać, ale to zieloni poszli za ciosem i tuż przed przerwą Maciej Tonia minął obrońcę GKS-u i umieścił piłkę w siatce. Na przerwę obie ekipy schodziły więc przy prowadzeniu Stadionu 3-2. Mimo upalnej pogody po zmianie stron chorzowianie imponowali zaangażowaniem i za wszelką cenę dążyli do powiększenia bramkowej przewagi nad przeciwnikiem. Po kilkunastu minutach na taką grę odpowiedzieli katowiczanie, którzy również potrafili stworzyć ciekawe sytuacje pod bramką Stadionu.
W wymianie ciosów skuteczniejsi okazali się gospodarze. Na 4 minuty przed upływem regulaminowego czasu gry bierną postawę katowickiej defensywy wykorzystał Przemysław Zięba. Goście do końca starali się poprawić niekorzystny rezultat, gospodarze mogli z kolei dobić przeciwnika. Więcej goli w tym meczu jednak nie padło. Stadion Śląski wygrał ostatecznie z GKS-em Katowice 4-2. Myśleliśmy, że ta szybko strzelona bramka da nam więcej pewności, ale niestety stanęliśmy. Straciliśmy jedną bramkę po rzucie karnym, potem druga z bardzo głupiej akcji ze środka boiska. No i cóż, myśleliśmy, że to będzie nasz gwóźdź do trumny, ale wyszliśmy z tego obronną ręką. Można też porównać to do poprzedniego, tak samo analogicznie meczu, bo tutaj zdobyliśmy 2 bramki bardzo szybko i się podnieśliśmy z 2-1 przegranej, jak przegrywaliśmy, ale z Rakowem było to samo. Czyli chłopcy, no widać, że to cieszy, że nie poddali się, tak? Z Rakowem też przegrywaliśmy i w ciągu chyba też minuty 2 bramki zdobyliśmy, więc jest to fajne, że drużyna potrafi się podnieść i pociągnąć, tam 1-2 osoby potrafią pociągnąć całość do walki. Myślę, że drużyna naprawdę spisała się dzisiaj na 100%. Patrząc naprawdę 3 kolejki do tyłu, patrząc te niektóre porażki jak dotkliwe, jak Górnik 6-1, czy nasz blamaż, można powiedzieć, z APN-em Tychy 3-1, naprawdę potrafimy się podnieść i pokazać, że potrafimy grać w tą piłkę. Tak? Idzie to w dobrym kierunku. Został nam 1 mecz, zobaczymy. Trzeba zakończyć to w dobrym stylu i działać już na następny rok, przygotowywać się i pracować. Mamy naprawdę fajny potencjał w tej drużynie. Nic, tylko pracować. Naprawdę są fajni ludzie, fajni chłopcy w tej drużynie i myślimy, że na następny sezon na pewno damy z siebie 100% w każdym meczu i myślimy, że powalczymy o podium. Wygrał mecz,